dalan ning krus agpang king banal a kasulatan. Talakad tamu pu at ikanta ing pamuklat a dalit. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a panalangin, siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie, ban mitagulaling mapilan a penandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king keka pantuki, siping na ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka. Layun patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pamanyubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Talakad tamu pu. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan na kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan na kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Ing mumunang estasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum ko kaniti, ikongan, uling iti ya ing daya a maging tanda ning tipan ning Dios, ing daya kung mibubu ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian nang Ibpa ku. Panalangin, siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipu no ring keyang alagad king tauling pamikatagun bayu ya mate. Tunggal-tunggal inos na la bitis, ban nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan, kanita adake mi ya naman ing keyang bie at lugud karing kapara ming tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit. Iting kanakung katawan, a midaun para kekayu. Iting kanakung daya, a mibubu king metung ketawan. Kuanan ye iti, kanan at minum, kanan ye ikongan, kanakung apunan. Daptan yu iti angga king kanakung panyatang. Kaduang estasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Talakad tamu pu. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa, lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Karas da king bunduk ding Olivo, nganang Jesus karela, "Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud ya at menalangin. "Ibpa," ngana, "nung malyari idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad." Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua at pepasiknangan ne lub. Uli ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin taimtim. Tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Siklaud tamu pu. Malugud a Dios, kabang ding alagad mu matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panandaman. Alang patnang manalangin ban mikabus ya king kamatayan. Pakiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanandaman, at king pamagdili-dili, a balamu mikakawani kekami at keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, tapukanan mu kami king banal mung Espiritu, kanita patatagan na kami at saupan, matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. King pamakirame no king keyang pasyun, mapait nang lasa, alus e na akumkum, angga king ing pusu no, king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. Talakad tamu pu. Pusanan me ing krus tuki ka kanaku, pusanan me ing krus maglakad gulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Katlung estasyun, ing pangakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Magsalita ya pa i Jesus, anyang dinatang la ring dakal a tau, panimunalan na la ning taung milagyuan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ba neng uman. Dapot sinabi nang Jesus kaya, "Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma?" Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo? Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral. Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing keng upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kailan pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makayaliwa kekami, uli ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi na ing kekang pamantili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu a mipalad dili maging indu na ning miglalang king orbe. Talakad tamu pu. Kuaresma, panaun ne ing grasya, Kuaresma niang ika pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Kapat a estasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanedrin. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Pilit lang manintun ebidensya ring pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus ba reng apapate. Dakal lang saksi ring memigawang patutu laban keya, dapot e ya miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a saksi laban keya at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, "Lesakan ke ing templung gewang tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan ning kapulungan at kitnan ne i Jesus. "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus, menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus, "at ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya, akit yeng daratang kambe da ring biga banua." Siklaud tamu pu. Mapamakalulung Ibpa, kaybat neng inatulan makapauna i Jesus, antimong 100 a tau, menintun la pang saksing munye patutu, ba yang mga intulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, agyang pawang kalaraman, ban apatutuan mi mu sana itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalitang kalaraman laban karing aliwang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maging alu ya king krus, tatangalan ne nitang Indung makalunus, ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Kasalanan ya ngening painggulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Kalimang estasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Talakad ta pu. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Atyu palalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug. Linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti. E ku balu ni e ku aintindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palual king pasbul, king banda king pasbul dalan, at tinulauk ya ing tatio. Ikit na ne man ing ipus babai at sinabi na karetang atyu karin, Ing taung iti metung ya karela. Dapot pepayalya na namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a penandit, ding taung atyu karin sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, Talagang e ke kakilala ing taung ayan. Kanita ne man tinulauk kadua ing tatio, at aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu kung makatatlung ukdu, bayu ya makataduang tulauk ing tatio, at menangis ya. Siklaud tamu pu. Ginung Dios, e na isip-isipan paimburisan neng Pedro ing keyang maestro, tikyan no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot uli na ning takut nang dakpan ya naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepayalya nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas kapamilatan ning kekaming amanu at dapat, payalyan mi mu naman ing balu mi a i Jesus, at ing paralan na ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa, at ing malyaring e ra pamananggap kekami, magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalaman mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit ing pamaglakbe. Mananu na sanang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kapasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung malumbe? Nung ngeni king sakit na mumusika, ligaya na da kaya na naka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan, gewa ing sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan, gewa ing sarili. Kanam a estasyun, ing pangarakap nang Pilato, ing pangayarap kang Pilato nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato, pigmulan dang inapag ing dalum laban keya, ngara, Arakap mi ya ing taung iti, susutsutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buis king Emperador, at sasabian na pa king ya mismu ing Kristo, ing Ari da ring Judio. Ika na mismu ing sinabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing tau, Ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Migmula ya karin Galilea, at ngeni miras ne keti. Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato bayang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. E ne man pinlualu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu usgahan na la at atulan ding paralan mu, O Ginu, ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang turu nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming pamagkapilit tuki keka, O Ginu, ban kanita ding kekaming bie, alang patnalang munye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau ing e manamdaman at mas pakapusu nung atangalan ne ing indung tutung bigu. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Kapitung estasyun, ing pamamarugda at pamangoro nang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Inya pepakuan neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku, ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing hari da ring Judio," at kaybat penampaling de. Siklaud tamu pu. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan ning tinggap ing sablang bugbug, palmura at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapanimana ning kekang kayarian, kapamilatan da ring kasakitan a dela na ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami naman sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura, at kalapastanganan, inikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king bitbat de't timpalasanan. Ligaya keka, Kristo, pepaila. Ligaya king Ibpang mitubud keya, king Espiritung waga ning lugud yu, ngeni at pilan man. Ligaya king Espiritung waga ning lugud yu, ngeni at kapilan pa man. Ligaya. Kawalung estasyun, ing atul ning kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Inyang dimdam nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus, dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita, aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus, ipaku ke king krus ing kekayung ari." Nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya binye neng Pilato karela i Jesus, ba ring ipaku king krus. Siklaud tamu pu. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan ne ing kamatayan ni Jesus at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato, aliwa ing katuliran, nune ing pamalak ding tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit di aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi ya pang maigit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa, pauli ning keyalan katuliran a pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na, diwang na king kamatayan. Nung kanaku yang ganakan, ing lasang keyang delanan, pusu ku mipalungkutan, kaladua kung mayambitan. Anak ne mang pakamalan, king krus keya yang pebustan, ban akua na lang atbusan ding taung makasalanan. Kasyam a estasyun, ing pamisalubung di Jesus ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, asalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu, ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus. Kabilang la kareti ding babaing manangis, at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu, ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit, pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo, king pamamusa na king krus, uli na ning takut dang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung misan ding kasakitan a pupusan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat, ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus, at maralas a ukdu, e mi la akakatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupan, mamusan king kasakitan ning bie ra. Nung misan mas mayan la pa pin pupusanan mi kesa karing karela, saupan mu kaming manglingwan pamu karing sarili mi. Ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu at magkasakit king malagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me, pakaluluan mu kami. Ika, Indung sibul na ning lugud, ibat king banua, tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku, aku nang midaup. Taunawan mung punan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau kayang pakamalan. Ding sabla kung kakulangan, pati sala kung depatan, kanaku lang pagkalungkut, keka la sang patawaran. Kapulung estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. At dela re i Jesus king lual ausan dang Golgota, ing kabaldugan na Lugal ning Bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ainum. Pinaku re king krus, at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung isanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang ipinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, "Ing Ari ring Judio." Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan at ing metung king banda nang kaili. Siklaud tamu pu. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus, uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kaming ikabus king pangayalipan, king kasalanan, at king alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mo ring kekaming kasalanan at kakulangan, pisan metungan mo ring pisagsagan mi, Uluan mo ring mengaspak ming pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Panandaman ku sa ing kekang panandaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristo, Ginung palsinta. King bie kakung daralan, king tuksu mu ku pampanan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan. Ing lasa mung dakayanan, king krus mu makipamusan, ba mu ku sang dakayanan, king ligaya at kanwanan. Kalabing metung a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebianan ne ning kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para keka ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Siklaud tamu pu. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun, atin kaming metung a ari a midaun king bie na king pamakilaban king kasalanan at kamatayan, at busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasngawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus, busal ding kekaming lasa at kasakitan. Saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad, manyandung babie kasngawan karela, dara ke karela king kekang pamagpatawad, king kekang pamaglingap at king kekang bie. Mananu na sanang misan aldo, ikeng ngan, akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. King lasa mu dakayanan, king krus mu makipamusan, ba mu ku sang dakayanan, king ligaya at kanwanan. Jesus, kanaku linugud, palablaban kakung lugud, turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka na kabud. ikalabing-aduang estasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat, ing Sabat a ita, kapagmasusyan yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklan da la puad ding mipaku king krus at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la puad ding adua kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot, inyang linipat la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus at biglang linwal ing daya ampon danum. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na ning pepayna ning alang tudtud a bengi, ning pamamarug da at pamangoro nang suksuk, ampon ding lasa at kasakitan ning pamamusan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ban na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasakitan lub, dinau neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyain king sablang atsu kekami at pati na king bie mi para king kasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linual, minagus ing daya at danum, yang maging alang dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, ampat pauli ring kasalanan ku mete ya. Pauli ku ubusan ning kasakitan, dinaun nang keyang inawa. Pusanan me ing krus, tuki ka kanaku. Pusanan me ing krus, maglakad gulut ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Kalabing-atlung estasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ating metung a lalaking milagyung Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintala ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas de ing bangke, binalut ne king ulas a linen at binili ne king kutkutan a linukib king batu a e pa bitasang megamit. Aldo Biernes kanita at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea. At ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Siklaud tamu pu. Lubus mayupayang Dios, mapinanlang, malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepanburisan ding keyang kakaluguran at talatuki, ing keyang mal a bangke kitkut de king metung a inandam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, anggana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang ing keyang kamatayan, balamu wari iya na ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at keyalan palad ning kekaming bie, mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilauk kung lua ku king keka. Tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku, kabang ining bie ku, bie ya. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma niang ikapepailaza. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku. Sapan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Kalabing apat a estasyun, ing pamanyubli nang bie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at lain pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Kalabas na ning Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at i Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranu ning Domingo kanita, kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kayang makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane wanan at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazareth, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Siklaud tamu pu. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan no king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapaluha la, uli ning ikit deng makalisya no itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami, king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran, king busal ning pamipanasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit. Misan a abak a maranun, minta ya king keyang kutkutan, i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus keyang lawan, ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Busal ning keyang kalungkutan, i Maria ngana pin mengutang, king hardinerong keyang disnan, Jesus kaku yang panintunan, ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Pamupus a panalangin. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man. Siklaud tamu pu. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami. Ampon misan metung kekami. Mananu na sanang mikasikanan at upaya kaming miyatad king keyang lugud ampon kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka. Keka ya manirug, king paraiso kambe mu manatili ya sanang lubus. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit. Dinatang ku busal yu anting alipan e ban silbian, nune baran kayung silbian, pati bie ku daraun ting kabayaran, ban ding kasalanan yu ngan akua rang mipatawaran. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu lo karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Birhen de Lourdes keti Kabetikan. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan, iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang da ri Mr. Reynaldo and Juliet Daag and family, Mr. and Mrs. Honorio Pineda and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapak and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Jr. and Minifa Duque and family, Shirley Duque and family, Cheryl and Abby Angeline Apostol, Rodessa J. Paule and family, Lordwin Almario and family, Kiandre Inigo Almario, at Ponciana Galang. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da di Robert Josephson, Doktora Agnes Salvador, Shoni Pineda, at Francisca Bungay. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intention da ring Jimenez family. At para karing kapatad tamu meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Javier Pineda, Pacifico Gonzales, Emilardo Yalung, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kaligtasan a kekang belangkas, ing Anak mung Jesucristo, tinggap ne ing krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni mirarakayanan kami king ligaya ning keyang pamanyubling mebie, uling mabibie ya't magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban itang turu na kaku, kakung pakiramdaman. Dininan na kung pamanalastas ning Ginung Dios, at e ku linaban o ginulut king Ginu. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kaku. E ku la sebatan inyang ininsultu da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kakung babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku king e milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub bisang magdalum kanaku? Pabren yung munta kami king husgadu. Pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung magdepensa kaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, insultuan da ku, at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku. Anti kung dayuhan karing kayabe kung bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakaluku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King pamaninsultu ra kaku, mispak yang salu ku. Tutu kung ala nang akarapat, kalungkutan ing atyu kaku. Manintun kung dumame kanaku, dapot alang metung man. Mamatula kaku, ala kung atagpuan. Inyang danupan ku, lasun ing karelang dinuang, inyang mau ku, ing binye ra inuman a maslam. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Ginu, king kanta ku, kaku yang purian. Parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding megipit kaniti tumula la, at king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pekiramdaman ing singsing ding atyu king pamangailangan, at e na lalakwan detang kaluguran na atyu king sukulan. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita ing metung karing 12, itang milagyuan Judas Iscariote, mekikit ya karing pamuntuk da ring pari, nganang kinutang karela, "Nanung ibie yu kanaku nung saupan da kayung makarakap kang Jesus?" Peyaranan deng 30 salaping pilak. Manibat na kanita, menintu neng oportunidad i Judas ban apagtaksilan ne i Jesus. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinapeng alang lebadura, linapit la ring alagad nang Jesus at ngarang kinutang, "Nukarin mu buring isadya mi para keka ing apunan na ning pamaglagpus?" Nganang mekibat karela, "Puntalan ye itang metung a tau king siudad at sabian yu kaya, 'Ing Maestro sasabian na, ing oras ku miras na. Buri kung pagselebran ing pamaglagpus king bale mu, a kayabe ring alagad ku.'" Depat da ring alagad ing penabili nang Jesus karela at sidya ra ing apunan para king pamaglagpus. Inyang mebengi na, linukluk yang mengan i Jesus a kasulu da ring 12, nganang Jesus kabang mamapun la, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus, ing metung at metung karela kitang ra, "Ginu, aku?" Mekibat i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na king pinggan abe ku, iya ing magtaksil kanaku. Arapan na ning Anak ning Tau ing kamatayan na, antimo ing sasabian ding kasulatan. Dapot makalulus ne itang taung maging kasangkapan ning pamagtaksil king Anak ning Tau. Mayap pa ing e ne mibait." Kanita i Judas ing magtaksil kang Jesus, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat i Jesus, "Ika na mismu ing sinabi." Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing tauling idake ku pu kekayu, kadugtung ne ning sulat na ning Santo Papa, Gaudete et Exsultate, Rejoice and be glad. At dinan tayang focus ngeni itang amanuan nang tanda ning kabanalan ngening kasalukuyan a panaun. Review taya itang napun sinabi na, ngana, "We are all called to be saints." Buri na ning Ginu tamung Jesucristo ing maging santu tamu. At ali maging kontentu king bland, matabang, alang lasa, malangi a bie. O kaya, ustung-ustu namu, sosopalipit namung bie, ali. Ausan na katamung maging santu, maging excellent king kekatamung pamibie-bie, kayapan, kabanalan. Sabi na, holiness consists in core na ning holiness, ngana ning Santo Papa, yapin ing kekatamung pamakiagum king Ginu tamung Jesucristo, king kayang kamatayan at pangasubling mebie. Personal ya itang pamakiagum a ita. Unique ya uling aliwa-aliwa tamu kabilyan. Ing balang metung kekatamu, atin yang sariling kasaysayan, atin yang sariling ugali, atin yang sariling kabilyan. Ketang kabilyan a ita, karin tamu araranasan, mabibigu, magtagumpe, malas, swerte, mamamate, tatalakad pasibayu. At nung akakit tamu itang karanasan tamu a ita at pakiagum tamu, o uli na niti, o araranasan tamu ita, pauli na ning makiagum tamu king kamatayan at pangasubli ning Ginu tamung Jesucristo. Ini pung chapter 4 na ning Gaudete Exsultate tungkul ya kareng signs of holiness. At binasi ne ini ketang chapter 3 nung nukarin migunam ya tungkul keng kareng Beatitudes, mapalad la ring kalulu, mipagkaluban la, o mipagkalub ya karela ing kayarian na ning Dios. Pamigunam yang simpli tungkul kareng limang karanasan. At nganang sasabi dening karanasan a reni, ali la nung piabe-abe mu la nung agawa mu ngan, e na buring sabian banal na ka. Nune senyas la, tanda la ning kabanalan. Lima lang karanasan o pamipasyag o lima lang tanda ning lugud king Dios at kaparang tau. Sumatotal. Balamu mu pu kukonkretuan ne ning kekatamung Santo Papa nung nanung buri nang sabian ning love God and your neighbor as yourself bilang metung yang commandment ning kabanalan. Panagkat ya at tuntunan ya at the same time ning kabanalan. At maulaga ya ini para kaya, uli da ring kasalukuyan a kultura, dakal a violence, ne? Dakal a mag-distract kekatamu, metung ning social media. O kaya dakal negativity kekatamu. O kaya neng kai masasanbut tamu keng konsumerismo. E pu? Nanu ya mu, saluan taya keng Lazada. E pu? O kaya keng Shopee, nung ala yu keng Lazada. Maglawe tamu mung maglawe mura. At manenayang sale. At kaya tala mang gamitan. Yaku biktima ku naman kaya makanyan. Buri mu sasaluan me, potang kaya kanita, ma-expire ya mu nung pamangan ya. Kaybat ugyugse me, that's consumerism. Ita ing sabi nang Pope Francis, throw away culture, as na katamung kapanugse. Pati ring bie neng minsan yugse tala, sasayangan tala. So, i-emphasize ne ing love for God and neighbor bilang expression ning kabanalan. Ing mumuna, sign, yapin ing solid grounding in God. Ing Dios a lulugud kekatamu at tatalnan na katamu, antabayanan na katamu, protektahan na katamu. Matibeng kapanwalan king Apung Ginu. Matibeng kapanaligan king Apung Ginu. Matibeng tiwala king Apung Ginu. Ita ing buri nang sabian ning grounding. E pu? Ing sasandalan na ning bie tamu, ing pupulayan na ning bie tamu, ing direksyun na ning bie tamu, ing source na ning bie tamu, ko-confess ku ing Apung Ginu at ala nang aliwa pa. Pauli na nita, ing solid grounding, ya ing panibatan na ning inner peace ampo pang sikanan. Ing Dios, ya ing kanakung sikanan. Ing Dios ya ing kanakung santungan. At pauli na nita, makapibata kung akabyus ku la reng amun, kapagsubukan, deng ups and downs keng bie ku. Uling atin kung sikanan ning Apung Ginu. Uli na nita, agyu kung pibatan ing kabiguan, ing kataksilan, o kaya ing karahasan da ring aliwa. Uling payapa ku't kampante kung atyu kanaku ing Apung Ginu. At uli na nitang makasantung ku king Apung Ginu, agyu kung mie patutu tungkul king ulaga na ning kabanalan, kapamilatan na ning kapibabatan, at saka alang likat, alang patugut, gagawang kayapan. E masisira lub, gawang masalese. Ita ing bunga na ning solid grounding king Apung Ginu. Maging tapat ku naman kareng aliwa, agyu kung lampasan, agyang pang minsan masasambut ku, lampasan ing karokan, labanan ku kapamilatan na ning kayapan. Ing inner strength, metung yang grasya. Ban kanita alabanan ku ing violence. Ing violence, pwede yang physical, a manyakit karing aliwa. O kaya, pwede yang mental, psychological, o kaya emotional. Neng panagkasan tala reng anak. Metung yang emotional violence ita. Neng pag-bash tala keng social media, metung yang mental, psychological, emotional violence ita. Pero uling makasantung tamu king Apung Ginu, agyu tamung labanan ita. Katatawalian, uli na ning abe taya ing Apung Ginu, solid ing grounding tamu king Apung Ginu, humility. Ngana ning Santo Papa, ing kabanalan pamakiagum ya king kamatayan at pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Ing kababan lub, mapalyari ya mu nung aranasan mu ing kababan. Keng amanung English, humility can only take root if you experience humiliations. Kalupa na ning Apung Ginu, ning Ginu tang Jesucristong mengapakarini, pegluran de, penyugap de, penyagap de. Kababan, ali ya mu itang makaduku ka o kaya lilisya ka. Nune aranasan mu talaga ing meging mababa ka. Uling oyta ing denasan na ning kekang Ginu. Ing kakaduang tanda ning kabanalan king kekatamung kasalukuyan a panaun, ya pin ing tula, deng santu ngana are joyful and are full of good humor. Mitataid la ta reni. Mitataid la reni. Ing kabanalan, malapit ku king Apung Ginu, ing Apung Ginu yang kanakung tula. Christian life is joy in the Holy Spirit. Ing Holy Spirit yang babie gana kekatamu, yang palablab kekatamu, yang mangising kekatamu, yang babie tula kekatamu. At yan naman ing pasikan kekatamung maging maganaka tamu kareng aliwa, maging charitable tamu kareng aliwa, maging mamie tamu kareng aliwa. God loves a joyful giver. E ka bibie mung limus para mu milabas ka obligasyun. Nune bibie me ing kekang serbisyu as a form of charity at bibie me itang matula, matula kang magserbisyu. The prophets also proclaimed, sabi da, itang time nang Jesus, meyakit, meranas ing tula king bansang Israel at king mabilug a yatu. I Maria, aranasan na mu naman, anya pin gingkas na, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior." I Maria, ne po? At ing tula, nganang Pope Francis, mamie yang seguridad. Ing tula, ali ya mu sagakgak, nune panlub yang karanasan. Aranasan yu na pu ita, na matula kayu, everything is in place. Matula kayu, uli na ning mayan ka pakiramdam. Atin kang fulfillment. Christian joy, nganang Pope Francis, is usually accompanied with a sense of humor. Buri nang sabian pu, pwede tamung kailian ing problema uling kampante tamu king Apung Ginu. Ing sense of humor make things light. Neng mabayat ya. Ali naman itang e ka seryoso palagi. Milabas yan. With a sense of humor. Ali naman itang pikalian ngan ing balang sabla. Ali. Ali. Joy and sense of humor. Kakatlu, ini, tutukyan ne talagang Pope Francis ini. Holiness is parrhesia. Metung yang Griegung amanu. Buri nang sabian ing parrhesia, sabian mu ing buri mu, itang atyu keng pilubluban mu, with boldness, sikan lub, pero mabiasa kang makiramdam with respect. Dialogue ita. Tikyan neng Pope Francis yan kareng miyayaliwang Synod of Bishops, manibat anya maging papa ya. Kasi pu kanita ing method keng Synod of Bishops, atin na makasadya a dokumentu, balamu tatangu na la mu reng obispu. O neng sinabi nang Pope Francis, sabian yu ing buri yu. Mag-criticize kayu, mag-praise kayu. Obat lungub kayu, anak. Sabian yu ing buri yu, pero makiramdam kayung with respect. Ing parrhesia mu naman, boldness, yang bibie sikanan kekatamung ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubling mebie, i Kristo datang yang pasibayu. That is the core na ning evangelization. O ita ing laman na ning evangelization, yapin ing Ginu tamung Jesucristo. Parrhesia is the seal of the Spirit. E ka kabud masikan bosis. Ne pu, teng minsan keng meeting ing kasikan bosis, nung ninung masikan bosis yang malyari buri. Ali, ing boldness buri nang sabian, ing laman ning kekang sasabian tutu at manibat ya ketang sasabi at ing sasabi, genuine ing kayang intention, masanting ing kayang intention. O ita karin meakit ibat ya king Banal a Espiritu ing sasabian na. Nung ing sasabian na e ya para keng sarili nang kapakanan, nune para king kapakanan ne ning komunidad. Sabian neng masikan, tutu ya. That is boldness. That is parrhesia as a seal of the Holy Spirit. Ngana pang sasabing Pope Francis, "God is eternal newness." E ya matua ing Apung Ginu. E ya luma ing Apung Ginu. He impels us constantly to set out anew, to start anew, to pass beyond what is familiar. Ing familiar kasi comfort zone ta ne. Ne po, karin tamu kampante. Pero ing buri na namang sabian ning newness, a new way of looking a familiar activity. Familiar ing kekatamung misa, aldo-aldo, balang Domingo, sisimba tamu, yan naman. Entrance song, pamanyisi, mumunang panalangin, pamamasa, ofertoryo, santo-santo, konsekrasyon, Ibpa mi, komunyon, blessing. Alang manaliwa, familiar ya ing struktura na na ning kekatamung misa. Can we go beyond? Wa. Bayu yang bayu magsalita ing Ginu kekatamu keng misa. Pero daratang ing panaun, routine ya mu. Milabas ka mu. Paganaka na ning Papa, continue to look for meaning beneath the appearance. Nanu ya ing kabaldugan? Nanu ya ing paganaka na ning Apung Ginu? Nanu ya ing sasabian na ning Apung Ginu? Aldo-aldo, magalmusal kayu, tamu. Yaku neng misan e ku magalmusal. Maugtu, painawa, mapun, matudtud, manalbe teleserye, o kaya manalbe YouTube, o kaya Facebook. Routine. Makasawa ne. God is eternal newness. Agkatan na katamu ning Papang mikabayung mata, bayung panamdam, fresh. Fresh. E naman talagang bayu mung bayu, kamal nata, na bayu yang bayu pisamban tamu. Ali, bayung panlalawe, bayung pamanintindi. At akit mya mu ita nung manintun kang kabaldugan king kekang gagawan. Ing pangapat, ing kabanalan, mayayakit ya o ing community, metung yang tanda ning expression na ning God, love of God and love of neighbor, at metung yang tanda ning kabanalan. Asabi na ning Papa na, e tamu pwedeng miligtas individually, ay ika mu. Always in community. And makanyan na katamu lelangan ning Apung Ginu. As social beings, we always live with others. We cannot avoid others. We should not avoid others. Growth in holiness is a journey in community, side by side with others, together with others. Balu yu pu ing Santa Iglesia, e na la mu ka-canonize deng individual a santo, atin mu naman me-canonize buung komunidad. Alimbawa, retang Korean martyrs nang Saint Andrew Taegon and Companions. Dakal la naman Japanese martyrs. Dakal la naman Latin American martyrs a me-canonize na. Male tamu, datang ing panaun, potang mitambunan tamu agnan-agnan lahar, maging martir tamu. Uling mangadi tamu. Each community is called to create a God-enlightened space in which to experience the hidden presence of the risen Lord, sharing the word and celebrating the Eucharist, creating a space. Ne po? Creating a space. This is our space. Aararanasan taya ining kilub na ning shrine. Anya pin, e tamu magmerienda keni e. At e kayu naman mipagtsismis keni e. Masusura ku neng mipagkwentu la mu kening kilub. O kaya manalbe la mu keng gagawan kening kilub. This is a space nung nukarin pwede tayang panamdaman king presensya na ning balang metung ing atyu ya ing Apung Ginu. Nganang Pope Francis, a community that cherishes the little details of love, care for one another, create an open and evangelizing environment. Neng minsan, maka-focus ya ing kekatamung sarili karetang detalye. Akakalingwan taya itang laman, itang essential. Pero nganang Pope Francis, importante la reng detalye. Importante la nung pilan lang kandila deng makakabit, nung nanu yang kule ing takap na ning altar, nung nukarin kayu makarap, nung kapilan tamu sisiklod, lulukluk, importante la ring kekatamung gamit, detalye la reni, at memanggit yang detalye anting alimbawa, e? Oren ne ring detalye. The little details. Atyu keng Banal a Kasulatan. E wari anyang mekipagkasal la keng gisenan lang alak, ne? Malati yang detalye ita. Anyang mewala yang metung a tupa, pintalan ne ning Ginu. Anyang apansin ne itang metung a mebalu a meg-offer a duang coins. E? A duang coins. Apansin ya naman a detalye importante ya, ing laru para king lampara, kabang panenayan ya ing lalaking kakasal. The detail of asking the disciples how many loaves of bread anyang maranup la reng makiramdam king Ginu tamung Jesucristo at peparakalan na la reng tinape ampong asan. The little detail of having fire burning anyang sinubli yang mebie. Ne? Atin na kayung aluto, atin nang luto, anyang lepitan no reng kayang disipulus, ne? Magderang lang asan. And then finally, ing tanda ning kabanalan, ya pin ing panalangin. We should remember that holiness consists in habitual openness to God, to the transcendent, expressed in prayer and adoration. Endeavor to remain always in the presence of God. And for this to happen, kailangan tamung mileleng mapilan a penandit, moments to spend with God alone in silence. Ne po, maulaga ya ita. Mangadi tamu as a community, magkanta, makibat kayu, pero maglele kayu naman dita kapanaun, maybe bayu ing misa, o kaya ing kaybat misa, o kaya bayu matudtud, o kaya kagising, manalangin. Kasi king katahimikan, panamdaman taya ing Banal a Espiritu. King katahimikan, panamdaman taya ing sasabian na ning kekatang sarili. King katahimikan mu naman, panamdaman taya naman ing sasabian na ning kekatang katawan. Nenung maliliu ka o magkasakit kang mangisnawa. Prayer, ngana ning Santo Papa, should be marked by remembrance. Ne? Remembrance. Neng mangali tamu, aliwa mu pu itang sarili tamu, ne, gaganakan tamu mu naman, tatandanan tamu ing gewa na, gagawan na, at gawan na pa ning Apung Ginu king bie tamu at king balayan na. The Eucharist is a prayer of remembrance. E pu, bukas, pagmasusyan taya ing tauling apunan, ganakan taya nung makananu neng inumpisan ing banal a Eukaristia king tauling apunan. At katataulian ing ulaga na ning prayer of supplication, petition. Kaybat na nini, idulug tala ring kekatamung pamangailangan, ne? Deng pamangailangan tamu, panalangin ke pu ing kapatad ku, mepile ya, panalangin ke apu ku, mika alang angga ya sanang kapainawan, panalangin ke ing kanakung exam, mipasar ya pu sana ing anak ku, o mipasar ku pu sana. If we realize that God exists, oh, if we realize that God exists, we cannot help but worship Him, at times in quiet, at times through singing. Ne pu, through singing. Ing pamagkanta, pamanalangin ya. And metung pang porma na ning pamanalangin, ya pin ing pamamasa king banal a kasulatan. Agyang pangkapurit ya mu, reading it prayerfully. And finally, ing Eukaristia, metung yang pekamatas diling panalangin ning Santa Iglesia. Ing pekataluktuk na, the source and font of community life of the church. So, orenta pu, deng limang tanda ning kabanalan in today's world, solid grounding king Apung Ginu. E pu, ing kakadwa, nanu na ing kadwa? Boldness and passion, ya pin ing pangatlu, and then ing pangadwa, o teka, akakit, joy and sense of humor, and then always aware that we are in the community, and finally, prayer. Lima la mu. Simplita, simplita la. Nung agampanan tala reni, mekad sumulung tamu king kabanalan. Ini pu ing panalangin tamu king metung at metung, maging banal tamu, maging santu tamu. Talakad tamu pu ngeni, at iyambang tala ring kekatang panalangin. King lagyu ning keyang pamailasa, manigapu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman na ing kekatamung panalangin, kabang atamung sasabi, Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ulitan taya. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka keng Getsemani at mipawas daya. Para kareng Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal. Para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako. Para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu. Para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan ban misan a aldo, matanggap kami king kekang kayarian, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mo reting ain, iyampang mi keka, kabang pagmasusyan mi ya iting misteryu ning pamailasa at kamatayan ning kekang Anak, mirakayanan na ke man sana king bie alang angga a pigtagumpen na para kekami, uling iya ing Ginu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Mayaninag na kekami ing keyang pamailasa at pangasubling mebie, mararaig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang alalang kupas magsaya arapan mu, makianib sa ing siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang, Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismo. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamatakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan do ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing Eukaristia papasiag na ing kamatayan ning kekang Anak, palubungan mu sana ing kekaming kasalpantayanan king magligtas nang upaya, at pasiknangan mu sana ing kekang kapanaligan king bie a ipangaku na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, kaya tula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu. O indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkulub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.